Ағбан городтың Чоннар анархазы проспектінде Хакасиядағы 13 аймах чонның диаспоразы паза халых пірігістерінің кізілері чыылыс парғаннар. Оларның кӧп сабазы пос чонының кип-азаана чазанып, ӧнетін Анархас аллеязын одыртарға килген. Пу чӧрім Ағбан городтың тӧреен кӱні, 30 апрель алнынҷа, аның кӧріміне алынҷа хайығ салар пӧгінең иртірілді. Андағ чарадығ алылған городтың устағ-пастаанда ирткен чыылығда. Дружба народов проспекті, Ынархас паркын салдырарға чӧп тутхабыс. Пу чӧп хоостыра пістің прай диаспоралар, пістің прай организациялар, аймах пасха чоннарның піріктіре одыртчабыс ағастар. Но піс ам сал салдыбыс ол паркты, а соонаң ещё кӱс-кӱзін паза-паза чыл прай читіре одыртчабыс, прай ағастарнаң аймах пасха. Пу пірсі хазыңның полар, терек полар, харағайлар полар. Харағайлар одырт салабыс аннаңар. Уғаа чахсы сағыс полды. Ізенчем, пу мындағ хада піріктірчең тоғыстар тузазын прайзына ағылар. Аймах чоннар пірігістерінің устағҷылары хада пірге иртірчеткен пу пастағы ла мындағ танығлығ кирек нимес. Олар городтың аймах килкім чӧрімнерінде араласчалар. Мында даа полғанына ла тӧрт ағас одырт саларға киректелген. Прай аллеяда 55 хорбыҷах одыртыл парған. Мында хакастарның «Асхыр» пірігізінің чииттері паза «Алтынай» ипчілер лигазы ӧткін араласханнар. Хайзы, вот, хайзы чазағлығ, мин позымның кӧгенегім айап салғам, тадар кӧгенегімні кизерге. Чалбах, вот, аннаңар мин тіпчем, мин иди дее кӧрінчем, что піс мында тадарлар, пістің чирібіс, аннаңар ӧріністіг. Піди алзар городтаң чізе кірчетселер, аэропорттаң килчетселер аалҷылар. Пір саринаң уғаа чахсы чӧріс пу парча. Город, вот, городтаң пірігізіп, олар піске ағазахтар алғлап пиргеннер, ағылғлап килгеннер. Піс прямо улуғ хынысты, улуғ ӧріністі пу аллея Ынархасты одырт парчабыс. Ынархас аллеязы тӧстеліп, Хакасиядағы пір сағыстығ чоннарны тузалығ кирекке тартып, улам піріктірді. Ағаа хоза, 20 майда Ағбан городта аймах чоннар культуразының «Ынархас хороводы» фестивалі иртірілері кӧрілче. Анда оларның чайаачы оңдайлары, ойыннары, ас-тамаа паза чапсых тоғыстары сығарыларлар. Антонина Томачакова, Антон Новожилов, хабарларға.